Y bueno, tenemos precisamente vía telefónica a Miriam Pirvant. Ella es directora de cine, una mujer que vivió en Irán y que finalmente, pues bueno, tuvo que ser directora de cine en un país en donde no había las libertades para ello. Ella solo habla inglés, por lo cual nos vamos a comunicar con ella en inglés. Hello, good morning, Miriam. How are you? Hi, good morning. Thank you for having me. Of course, it's a combination of Hola, muchas gracias, emotions. gracias If por you say tenerme. how are you, Es una gran combinación de sentimientos y yo te digo, ¿cómo estás? We heard a lot of news about Iran in this moment. What's the situation right now? Hemos escuchado muchas cosas alrededor de Irán. ¿Cuál es la situación en este momento? yes, we have a lot of news, like bombard news, just because we are standing at a very historical moment, not only Tenemos for mucha Iran and noticia de not only muchos for the Middle East, bombardeos. Estamos for the viviendo whole un world. momento verdaderamente histórico. Because you must have heard that 2 days ago, Los the Estados supreme Unidos leader of Iran, Ayatollah bombardeó Khamenei, a got Irán. killed by the attack of Israel and with the help of America. It's not only Israel for atacó también Iranians, con la it's ayuda for de the los whole Estados world. Unidos. Why it's important? Because ¿Por qué es importante también la muerte del líder after supremo? 48 years of pressure, pain, blood, mismanagement, a lot of different things, a combination on Iranian society and the whole Sí. world. Hay una combinación de But muchísimos recently, sentimientos también y in a very situaciones short entre time, la sociedad iraní y they todo el mundo. killed more than 50,000 innocent people on the street by direct shot, by army shots, army guns. And O most sea, of them se han are muerto hasta cerca de young 70,000 personas people, inocentes, teenagers, kids. personas jóvenes. Many of them very successful artists, very successful scientists, and actually Y the most finalmente successful muchas people personas in Iran. son jóvenes, muchos So the artistas effect is exitosos, huge. muchos Right científicos now, as you exitosos también han see, perdido la vida. they started attacking other countries, neighbor countries, like Dubai, Lo que Bahrain, hizo Qatar. All of entonces Irán en respuesta es atacar a muchos países que están alrededor, como Dubái y muchos otros países que están alrededor. What's the role of the women in Iran in this moment, and the young generations? What's happening right now with them? ¿Qué es lo que está Well, pasando con las actually, mujeres y las generaciones jóvenes what allá en happened Irán? right now in Iran, created by the young generation, especially women. If you remember, Lo que 2 years está ago, pasando it en este was momento en Masa Irán ha Amini sido creado por las movement, nuevas like generaciones, freedom. específicamente las mujeres. And it started from Iran by killing Masa Amini, a very young woman. She had the hijab, everything was perfect, but by the commander POV, she was not wearing the hijab properly. Mucho de lo que So empezó they fue killed con la her. muerte de And una after pequeña killing de Masa 23 Amini, años, a movement by y the new esto lo que generation of desató women fue un started movimiento because they cannot precisamente, stand things like this. They cannot stand y todo closing fue their por eyes on el human uso de la rights yihad. problems. So they came to the street, and as you saw, all the men supported them. The whole world started the Incluso huge todos los hombres le solidarity, estaban and that apoyando, movement continued. el mundo también le More estaba apoyando. pressure on the people, continued economical problems, put more pressure on people, and also what Obviamente people tenían muchos wanted problemas was económicos y esto también continuó también haciendo of muchísima presión living, like sobre el gobierno simple de Irán. freedoms and basic human rights. Y Right lo único que now, se estaba there pidiendo are era a derechos lot humanos of básicos. people, especially young generations, sentenced to execution. Many of them already executed. Many of them are Muchas good personas artists, fueron just because they are ejecutadas en artists. esos momentos, Just muchas because of personas a jóvenes. very simple social media post, things like that, they're sentenced to death. O sea, Everyone por in the poner world tried to help them, but un this pequeño situation post en las is redes like sociales era sentenciado a unbelievable. muerte. Era verdaderamente increíble. How it likes to be an Iranian woman who makes films in Iran and other countries? And what's the responsibility of you in this? Well, I was born after the revolution, and I grown up in the war zone, Yo nací después de la revolución de Irán. witnessing all of those problems. Crecí en una zona de Made guerra me siendo testigo de more todos estos stronger problemas. woman and better storytelling. I was the only child in that area when I was living in my childhood. Yo in era the la war única zone. And it made me a niña que better estaba en esa zona storyteller. y crecí de alguna forma contando historias. If I'm making films, if I have a voice,
It's not my Si voice. yo I'm the hacía voice of all of those women, películas, si yo tenía all of voz, those no era mi people voz, era una voz para that contar lo que estaba they viviendo didn't las have a voice. personas. Right now, they found their voice, but still there are a lot of stories to tell. Y, And if I y am todavía hay una gran storyteller, cantidad de if I am a historias que seguir filmmaker, if contando. I have films already, they are not mine. I'm just making the stories of all of those women, all of those Yo people tengo living todavía inside muchos me. filmes que All of estoy my films haciendo para contar las already historias de todas esas made. mujeres y de They todos are esos real niños que perdieron la stories vida of real people bajo este that I régimen. borrowed from them. Just imagine right now how many stories I would love to tell. I have responsibility as a Imagínense cuántas filmmaker. historias My puedo contar voice ahorita y tengo is la belong responsabilidad de to people contarlas of my country. para que no se olvide las personas de mi país. Well, Miriam, thank you very much and we appreciate a lot this interview. Thank you. Thank you for having me. Thank you. Y bueno, luego de la muerte